kisa preparation tongra de chwng jotono. Media বৈঠকে আজকে আমাদের পার্টি আইপিএফটির সিমলা ডিভিশন কমিটির উদ্যোগে, হ্যাঁ, আজকে মেম্বারশিপ কালেকশন এবং জয়েনিং প্রোগ্রাম। তো আমি অনেক আনন্দিত, আজকে আমাদের পার্টি আইপিএফটির অনেক নেতৃত্ব, central general secretary থেকে শুরু করে সব নেতৃত্বরা আজকে এই মিটিংয়ে অ্যাটেন্ড হয়েছে এবং আজকে আমরা শান্তিপূর্ণভাবে প্রোগ্রাম করতাম পারছি এবং হাউসফুল আমাদের সমর্থন, সবাই আমাদের কর্মীরা আছে আমাদের আজকে এই প্রোগ্রামে। তো আমি আশাবাদী সিমলা এক সময় আমাদের পার্টি আইপিএফটি মানে সিমলা ডিভিশন কমিটি খুবই একটা মানে শক্তিধর একটা কমিটি ছিল, কিন্তু বিভিন্ন কারণে এক সময় একটু এদিক সেদিক হয়েছে এবং তা আজকে পূর্ণ সংশোধন হয়ে আবার দ্বিতীয়বার ঘুরে দাঁড়ানোর মতন একটা পরিবেশ তৈরি হচ্ছে। এবং আমি আশাবাদী আজকে আমাদের 25 পরিবারে 87 ভোটার বিভিন্ন রাজনৈতিক দল ছেড়ে আমাদের পার্টি আইপিএফটিতে জয়েনিং, আমরা এটাই মাত্র জয়েনিং প্রোগ্রাম আমাদের অনুষ্ঠান। তো আমি আশা রাখবো সিমলা আবার আগের যে অবস্থা আবার আমরা ফিরে পাচ্ছি। তো সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যে party IPFT division committee ni je top members tongnai rok jotono manbainai chini party member gothontontro mutabek o kaisa division committee o 80 jon, onchol committee o 80 jon ba central committee o 80 jon hinwi kaisa chini gothontontro bo tongo, aboni mutabek no chwng joto jagano chwng rwnai. Tini Simna o prothom, jehetu number one Simna 60ta Bidhan Sabha ni ek number seat, aro no hoito chini chwng first launch khaikha, abo chwng babaino sal salo joto division te 30ta IPFT division committee o omo hai kaisa program khaino chwng chini o membership bo bili khainai. Party IPFT division committee ni je top members tongnai rok jotono manbainai chini party member gothontontro mutabek o kaisa division committee o 80 jon, onchol committee o 80 jon ba central committee o 80 jon hinwi kaisa chini gothontontro bo tongo, aboni mutabek no chwng joto jagano chwng rwnai. Tini Simna o prothom, jehetu number one Simna 60ta Bidhan Sabha ni ek number seat, aro no hoito chini chwng first launch khaikha, abo chwng babaino sal salo joto division te 30ta IPFT division committee o omo hai kaisa program khaino chwng chini o membership bo bili khainai. Hambai party IPFT ni pokho theke ebong ani bektigoto pokho theke phano tei chini joto phainai ani takhuk songno belai belai no hambai. Tei noni social media ni hoite no abo sara Tripura o jotono sithung, kubui ni bwthai bomo hai ba tatal ba aggressive wngwi je dophano phiyoknani wnglaimani uklok rogo chwng kwbangma bul truti chwng twlwk twlwk naiwi nugwi sai mankha, tabuk aste aste chwng ha thanglainai. Ta IPFT to onek tam sanai. Chini thani IPFT thani onek khalokmani hoite suru khaiye rajniti andolon khai phaimani chwng onek dwngkha. Ebong chini kisuta saphullo phano chwng wngkha, asa khaio chwng agami bisi din twi abono tei onekta chini Tiprasa rok phiyoknani lama digi chwng agok tongo. Ebong Tipraland abo bo din salsa wngnai aswkno chwng oboisoi.